medan sifunya mesin ini. Memang betul-betul pandai dia. Andalan lah ini orang. Apa? Cuy nang kene ku. Ngene ku. Iya. Anake lho anake. Kalau ibu ibu. Pasti enak ibu ibu. Inilah guys cara belajar ekskavator. Dengan mudah. Pertama kita harus bisa main pakai dulu. Kang. Nah. Halo guys. Halo guys. Halo guys. Ah. Corona guys, corona.